Namaku Iki, cita-citaku mau sekali ka jadi guru. Biar bisa ka to kasih belajar ki banyak orang. Biar jasa-jasata to bisa dikenang sepanjang masa. Magi nengka de nengka mattama magguru? De pura waja bobboku. Magi de muwaja memengngi? Dega dina amboku. Coba-coba se melo di ambomu. Pak mogoko tu. Wennipi wellau. Lisuni pale pamedde manenni tauwe. Nah, ini nih yang di sampingku, yang kutemani dibilang Aco. A, B, C, D, E. Ambo, loka makkutana, aga bacanna? Aga masenna, loko dipagguru mabbaca. Agguruno na, de sedding masero magello pakkitakku. Ambo, loka mellau pakkumaja bobbo. Magani tu pale'na namasempo mpadui. Sabbara mokona. Ko de waja, ai mogoka tu. Waja matutu matu bobbomu. Upaja bawani pale massikola, Ambo. Depa wewisseng mabbaca, Ambo. Engkalingana, ko engkani ammulo magguru, pasti maccako mabbaca. Tinrono na, tengnga bennini, baji pisi magguru. Ko degaga ka baja pajetu massikola. Manengka. Loka belingi amboku di galungnge. Nala gatti gajinna wak majara bobbo. Magi loko pajenna depa misseng mabbaca? Loka maga pesseni degaga dina amboku. Kasihan sekali kali ya Aco. Minggu ini tidak pernah masuk sekolah gara-gara tidak nabayar ki bukuna. Mana lagi tidak natau ki membaca. Kasihan sekali kali ya ambo'nya Aco. Oh, Ambo. Magi na? Sekarang baru ka mengerti. Mako, Cok, pole na massikola? Pole na, Ambo. Aja dolo na, Cok, urai pappanre sapi, nappa medde. Tu, medde ni. Pas pulang sekolah, hari ini mau ka langsung temui Aco. Mau ka kasih belajar ki membaca. Te Aco, Puang. Oko mala pappanre sapi. Aja ni koe cinampa nengka. Aro Aco e, sibuammu. Taroni kutu, iyapa lokka panre sapie. Senang sekali saya rasa hari ini. Biasaka kasih belajar Aco membaca. Bisa tongka rasakangi bagusnya di sawah. Pokoknya hari ini liwa senangku belajar sama Aco. Di hari yang sama, lonceng berbunyi. Pulang sekolah, terus ka lagi tempatnya Aco. Mau ka kasih belajar di sampai dia tahu membaca. Ini Bapak Budi, ini Mama Budi, ini Nenek Budi. Magaki, Ambo? Makecce ka, Nak. Ambo e, maccana mabbaca. Alhamdulillah, Nak, ko maccano mabbaca. Addampengengka, Nak, setongenna de wisseng mabbaca. Ambo e, ko engkani ata lo magguru mabbaca, pasti maccaki. Ambo, baja, iyapa pagguruki mabbaca. Ulle moga macca, Nak, namacua, Nak? Ko engkani ya, Ambo. Magani tu? Maccana mabbaca, tapi na amboku de pale nisseng mabbaca. Maga pale de dipagguru na macca tu mabbaca? Tulukni pagguru ambo mabbaca. Anro amboku. Lona pagguruki mabbaca, Ambo. Ba, ba. Sekarang Aco sudah pintar nih membaca. Bisa tonni nakasih belajar di bapaknya membaca. Yang penting ada niat belajar, pasti pintar ki. Pesanna amboku siwengngerang makkeda,